nkhani ya lero tikupita ku Iran. Koma ndisanapitirize ndimafuna ndichite clarify. Reserve Bank of Malawi yatulutsa chikalata akupempha bodi ya pension fund asagule hotelo, ndalama zimene apereka abweze. Ndiye ndimafuna ndifunse anyamata boma ndi lomweli, board chairperson wa pension fund ndi ndani? Is it Frank Mbeta kapena Chizaso Nyilongo? Ndakhala ndikunena pano, Chizaso Nyilongo ndi amene amagula hotelo ya Amaris, anachosa mtengo 33 billion ndikufika 128 billion. Lero Reserve Bank yatulutsa kalata akunena kuti Chizaso Nyilongo ndi anzake asagulenso hotelo, m'malo mwake abweze ndalama. May I now seek Your Excellency's authority to allow Mr. Chizaso Nyilongo, Director of Legal Services in the Office of the President and Cabinet, to administer the oaths to new members of the Cabinet. Your Excellency. Please proceed. Thank you. Your Excellency, I will stand on the protocols as observed by the Director of Ceremonies and proceed to administer the oaths of allegiance and oaths of Cabinet Minister. I will now call upon the Honorable Dr. Owen Chomanika MP, Minister of Natural Resources and Climate Change Designate, to come and take his oaths. Tipitirize nkhani ya lero. America yatumiza ndege zoopsa ku Qatar. Pali plani yofuna nkhondo. Akuti Iran ikupanga zida zoopsa. Last year mu June anatuza chimodzimodzi. Anatitsimikizira kuti ndege zawo zapaswa chilichonse chokhuza nuclear. Lero akupitiriza nkhani yomweyo. 2003 amati Sadamu akusunga zida zoopsa. Atamupha zida sitinazione. Nkhani yake anali mafuta galimoto. Ku Irani, Israeli kunena kuti atseke mafakitale opanga mizinga. Akuluakulu, Irani ame kupanga mizinga ndikudya kwawo. Ndi chimodzimodzi kuuza Malawi siyani kulima chimanga. Ikhoza kuthira mapenalty. Khamenei adzalolera kufa koma sangasiye kupanga mizinga. Pa kampeni Donald Trump analonjeza kuti akadzawina sadzamenya nkhondo maiko ena. Venezuela, Nigeria pano akupseza Irani. Tikalowa m'Baibulo, Yoswa analonjeza Gibeon, mudzakhala ntchito ku Israeli ndipo tidzakutetezani. After 400 years, Sauli anapha Gibeoni ndi kuphwanya pangano. Mawu a Mulungu akunena kuti kunabwera njala mu nthawi ya Davide. Linali temberero lochokera kwa Sauli. Ngakhale kumalawi kuno tinawo matsoka ochokera ku mtundu. 2020 Dos Alliance patsogolo anaukirana. Mulungu anakwiya ndi kuwachotsa pa mpando. So lonjezo ndilofunika kwambiri kukwaniritsa. Dzana ndimanena kuti America isamali. Of course and advantage. Koma kupanga invade Irani sizophweka. Maromans anayeserapo, Ottoman Empire and even India analephera chifukwa dziko limatetezedwa ndi mapiri. Geographical weapon. History imatiuza kuti Alexander the Great ndi President Ekayo anakwanisa kulanda Irani. That time imachedwa kuti Persia. President Donald Trump afuna kubwereza history imeneyi. Ena tikamana chonchi samamvetsa. They will say iyayi mukusapota Irani mwakwera America. The point here, America ndi mphamvu kuposa Irani. Zida za nkhondo, technology and everything. Komabe Brown akachoka kwawo kudzakuputa pa khomo pako akhale osamala. Chifukwa kochokera mwala sikudziwika. Mbuyomu America inathawa ku Vietnam, osachedwa Afghanistan. Panopa akachita chibwana azionanso ku Irani. Pomaliza ndipereke chenjezo. Bakili Muluzi TV page ndi imodzi pa Facebook, 649,000 followers. Tinasiya kulemba maposti, timangoponya video. Mukaona wina akuyerekeza ife
koma kulemba maposti ndi bongola ameneyo. Page yathu pa Facebook ndi imodzi, 649,000 followers. Akuluakulu, history is the best teacher. May I now seek Your Excellency's authority to allow Mr. Chiza Sonyilongo, Director of Legal Services in the Office of the President and Cabinet, to administer the oaths to new members of the Cabinet. Your Excellency. Please proceed. Your Excellency, I will now invite Honorable Joyce Chitsulo MP, Deputy Minister of Local Government, Unity and Culture Designate, to come and take her oath.